Allinchamusqa kachunku pichu chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqta masis waliqchu manachu no waliqlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis noqaypa sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay hatun takiy runa paypata José José sutin. Imarayku uj suscriptor mañamun kay takiy runata. Suscriptorpa sutin Pizote nisqa. Chayraykus qhawarikusun kay takiy runa chantapis uj yachayta tarini kay google.com nisqapi uchkitallan ñawiripusaykichis biografía ñawpataña ñawirirqanchis askhata nisunman i. Chantapis kunan apachiy munani uj hatun napaykunata kay pichus qhelqarikamunku, suscribikamunku, paykuna kanku Álvaro y Rudy. Allinchamusqas kachunku, paykunapis qhawarichunku chay chhika videos kay canalpi karisan. Hinallatataj paykuna mañamunkuman ima takiy runas gustanku, takiyninku mañamunman noqa apamusaj qhawarikunanchispaj, chantapis kikillantataj hina yanapasun folclore nisunman kay tukuy generopi chayta ñawpajman apananchis tiyan. Chanta ñawripusaykichis astawan ñawpajman kay qhelqasqa kay karisan José Josépata kunan parlarisaj Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a José José a petición de un suscriptor. El nombre del suscriptor es Pizote. A petición de él disfrutaremos de su canción de José José, Un Mañana. También decirles que voy a leer un resumen de su biografía, ya anteriormente hemos leído un poco más, para que no se olviden de quién es José José. También quiero enviar un gran saludo y un apretón de manos a los nuevos suscriptores y a los que me han escrito. Sus nombres son Álvaro y Rudy. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo aquí en el canal. También pueden pedir sus canciones preferidas, de sus artistas preferidos, para seguir apoyando al folclore y en su diversidad de géneros a nivel Sudamérica y Europa, Centroamérica y Norteamérica. En general, de todos los países estamos escuchando la música, ya sea folclore o en otros géneros. Ahora voy a leerles un poquito de su biografía de José José y luego vamos al vídeo. Dice, José José, José Rómulo Sosa Ortiz, conocido como José José, fue un cantante, músico, productor, discográfico y actor mexicano. Se le considera como un ícono musical en la segunda mitad del siglo XX. Su legado y trayectoria como cantante le valieron al llegar a ser apodado el príncipe de la canción. Esta información completa pueden encontrar en Wikipedia. Nacimiento el 17 de 1948, Azcapotzalco, ¡buah! Ciudad de México. Es un poquito difícil, pero bueno. 28 de septiembre del 19, su fallecimiento. Ahora vamos al vídeo y vamos a disfrutar. Si alguien sabe alguna anécdota, algo que haya ido a algún concierto de José José o si lo han conocido, si saben cómo es, pues pueden comentar. Y también con respecto a la canción, yo lo que sienta voy a comentar, lo que entienda, y ustedes también pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. A cantar Un Mañana, en quechua sería Uj P'unchay, eso es lo que vamos a escuchar. Esta canción yo creo que se ha filmado en 1970, porque pone eso. No sabemos exactamente la fecha del mes o del día, pero fue en ese año. Entonces vamos a disfrutar de la canción, a ver qué es lo que nos canta. Una mañana, una mañana linda. Dice Una mañana, autores Claire Fisher, Joaquín Prieto. Como una flor, mi corazón a ti se entregará. Una mañana, una mañana linda, como una flor, tu corazón al sol le mostrarás. Linda será cuando me digas creo en tu amor, me digas que no sientes temor. Cuando salga el sol será una mañana, una mañana linda. Wow, ¿qué puedo decir yo de José José? De hablar de José José es hablar de grandes cosas, de grandes intérpretes, una de las voces mejores de México. Por eso se le apodaba el príncipe de la música, como se puede decir, o de la canción. También decir, cuando él canta es como si tuviera, ya anteriormente dicho, como si tuviera 3 o 4 pulmones, porque él canta de una. Todo lo que siente al momento de cantar, las palabras fluye en su voz. También el manejo de escenario es muy diferente como lo hacen hoy en día. Normalmente antes había coros y el cantante, muy pocas veces salían a bailar, pero el que era más protagonista del escenario era el cantante, como en este caso José José siempre ha sido el protagonista de sus canciones y del escenario, porque él ha sabido absorber al público con sus canciones, y eso es lo que hace. Y como siempre he dicho, José José se le tiene que reconocer que es uno de los grandes. Hay muchos, no puedo decir es el único, no, sería injusta. Hay muchos de México como de otros países. Lo importante es que nosotros sabemos que es uno de los grandes. Aparte de eso, yo no sé ustedes qué opinión tengan de él, pero yo las canciones que él canta siempre ha sido al amor y al desamor, y en este caso es al amor como siempre, pero es de ese amor de confianza, de seguridad, no es de ese amor enfermizo que va controlando, que va diciendo, ay, si me engaña, o con quién estás, dónde estás, qué haces, no. Es de un amor que es seguro, dice que ella se siente segura cuando está con él, ¿no? Y ese amor, cuando una mujer siente eso, no hay celos, no controla, porque confía en esa persona, confía en los sentimientos de amor que ofrece a la mujer, ¿no? Y eso debería pasar entre todas las personas que se aman, que se respetan a la hora de expresar ese amor, porque muchas veces les he dicho que el amor es fácil de conseguir, pero es difícil de conservarlo. Y muchos de nuestros padres y a nuestros abuelos también dicen que el amor hay que regar como a una flor, cada día un poquito, sin exageración, todo con medida, porque si riegas a una flor de golpe se pudre. Entonces hay que dar ese amor poco a poco, comprensión, confianza, comunicación, con todo eso, un amor se va logrando y va fortaleciéndose. Noqa nini llaqtamasis, kay takiy runa ancha hatun imarayku, pay riqsisqa kay llaqtanpi, kay mundo, kay pacha enteropi nisunman, sumaq takiy runa kasqanta. Imarayku, pay takimun sumaqta. Ñawpataña nini kay ukhunpi pulmonesnin kanman kinsa tawa hina. Imarayku wakin takiy runa suyarinkichis takiyta, uj rimayta ninku ñapis nisankuña? Imarayku mana, sumaqta, mas sumaqta muskhirisinmanchu hina, takinku. Payri mana, chayraykus muskhirin, wayrata nisunman, unaymanta, machay ratituchu. Chayraykus nini sumaq takiynin, sumaqtataq pay munakuyman takin, imaynatachus kay escenariopi, kay takiy wasipi nisunman, imaynatachus pay kuyukun kay laduman, jaqay laduman, sumaqta takiyninwan sonqoman chachimun. Chay cosa pacha. Chantapis nini, payqa, imaynachus kay, kawsaypi nisunman, wakinkunas munakunku, uj warmita chayta takimunku, ma tukuychu hinata munakunku, wakinkunalla, kay kawsaypi sino sumaqcha kasunman tukuypis, imarayku si pay takimun kay munakuywan, nisa, munakuy sumaq, noqaman Noqa jark'arikunawayki tiyan qanwan kanaypajqa sumaj munakuyta qosayki nin. Chay cosa, kay kawsaypi manaña hinachu. Kay kawsaypi ujwan, uj warmiwan, waj warmiwan, iskaywan, kinsawan karisanku, sapa ujtataj nisanku munakuyki nispa. Mana chay cosachu. Chayraykus pay hina takimun chay munakuy hanaq pachakama chayanankupaj iskayninku, chay cosa pacha. Kunan qankuna imatachus t'ukurinkichis, imatachus sientekunkichis kay ukhuykichispi, nimunkichisman kay takiy uyarispa imatachus sientenkichis chayta nimunkichisman. Kunan uyarinallapuniña. Flor como el amor que siempre te daré. Como una flor tu corazón al sol le mostrará. Como una flor mi corazón a ti se entregará. Linda será cuando me digas creo en tu amor, me digas que no sientes temor, y cuando salga el sol será una mañana, una mañana linda, como una flor, como el amor que siempre te daré, que siempre te daré, que siempre te daré. Bueno, hemos visto en la última parte cuando dice cada mañana una flor, ¿no? Como un amor yo te daré, brillará, ¿no? En el sol. Normalmente cuando eso va diciendo, yo entiendo que cada mañana es un nuevo comienzo con ese amor. ¿Por qué? Porque vuelves a elegir a estar con esa persona que amas, vuelves a enamorarte, vuelves a escogerla. Cada mañana es un amanecer junto a él para seguir amándote en una relación, se puede, ¿no? En una pareja. Eso es lo que entiendo, y muchas veces en las relaciones la monotonía, en la rutina, ya no es un amanecer, es un anochecer, es un aburrimiento total. Entonces, ¿de qué depende que cambien sus relaciones? De ustedes mismos, de que se reinventen, de que vuelvan a enamorarse, de que vuelvan a ilusionar a sus parejas con una palabra, con una sonrisa, con un regalo, no un regalo grande, no, un regalo simbólico, una flor o una caricia, un beso. Eso es o un detalle de hacer en la casa algo porque ella se siente cansada o él se siente cansada, viceversa, para reinventarse y querer buscar un amanecer y ser felices. Eso es lo que puedo decir. Noqa nini llaqtamasis kay paynin sapa p'unchay t'ika hina phancharinkiman, intimantaj lluqsirinkiman cosachakama. Noqa chaywanqa kay umaypi t'ukuni tukuy runas munakuyninwan sapa p'unchay hatarikuytawanqa chijllakun chay runata watiqmanta, imarayku paywan hatarikun, paywan payta qhawarin sapa ñawi kicharispa, chayman hinataq munakun, chayman hinataq ninman ari qanwan watiqman kayta munani, qanwan qallarisanchis watiqmanta kay ñawpaqman rinanchis tiyan munakuyninwan allin thuru kananpaq, mani pi p'akinanpaq chay munakuyta. Chantapis imarayku inti nin, wakinkuna kay kawsaypi munakuyninkuwan sapa paqarin hatariqtinku manam ch'aqwallanku, ch'ampallapi celoseakunku, uj sumaq p'achillikun warmi, uj nin imapaq chay hinata p'achillikusanki, piwan Tinkumunki chay chhika mana imarayku chayta ninku, mana confianza kanchu. Ma confianza kajtin mana chay munakuy ñawpajman renqachu. Chayrayku qankuna t'ukurinaykichis tiyan imatachus ruway munankichis, jóvenes kankichis chayri amaraj tantakuychischu, jatunyaychijraj chayman jina llank'ariychis, profesional kaychis recién munakunkichisman, chayta niriyman. Chantapis kunan ima takiytachus mañamuy munankichis, mañamuychis, noqa apamusaj. Noqa kay José José canalniyman oficial link saqesaj, qankuna qhawarinkamunaykichis chay canal. Chantapis suscribikunkichis, dar like, qhelqariychis, chaskita jina tukuy laduman apachiychis. ¿Ya? Chayta niriyman. Gente, la última parte que he dicho es, me he quedado cuando hay que regar todas las mañanas, hay que dar caricias y todo, ¿no? Confianza y todo. Pero también he dicho que hay personas y hay relaciones que a las mañanas se despiertan, que no es así la rutina y todo, pero hay personas que discuten, apenas despiertan, apenas hay desconfianza, apenas una mujer se viste mejor y la otra persona dice, ¿para quién te estás vistiendo así? ¿Por qué vas a salir? Y el otro y la otra mujer, cuando se viste su marido también algo mejor, dice, ¿por qué te estás echando colonia? ¿Y por qué te afeitas? Porque no sé qué y no sé. Esas inseguridades nunca van a dejar que su relación funcione. Si una persona ha conocido a una persona que siempre se maquillaba, hace tal, pues una persona siempre va a ser así. No esperen que cambie, o no, pero hay otras personas que cambian por complacer a sus parejas, ya no se arreglan o no hacen nada porque por justamente no tener problemas. Eso no tienen que hacer. Si a ustedes les gusta arreglar, arréglense. Si ustedes son felices viéndose guapas, hermosas, para ustedes tienen que hacerlo, no por complacer a los demás, sino es por uno mismo. ¿Y qué más? También los hombres pueden hacer lo mismo, pero hay muchas mujeres que también hacen esos papeles de celos, esas escenas. Mejor quítense de su camino a esas mujeres, también a esos hombres que son de ese tipo. Así se van a evitar muchos problemas. El amor no es eso. El amor es mutuo. Nadie cuando te ama quiere hacer, nadie cuando ama hace daño, nadie. Eso lo tienen que tener bien claro en su mente. Eso es lo que he dicho en la última parte en quechua, y también he dicho que ustedes pueden pedir sus canciones preferidas, sus artistas preferidos para seguir compartiendo. También he dicho que voy a dejar el link de José José del canal oficial para que ustedes vayan, se suscriban, se den like, comenten, compartan y así vamos a seguir ayudando. Espero que les haya gustado esta canción, este video, pues nos vemos en el próximo vídeo, gente. Adiós.